Na ina yang. Da tolop hiyākha teoda lei, mi hiyākha teo. Khayāla khi samphangda leira khala marakhaliva. Nathumli chuilāk eina khangkāla maleimara jidala. Da hiyākha si masaida pamda khalei, khikha sāda khalei hili, khiwui eina nana pastor or catechist kasā hi manothārarthu khala. Nali khi pangshap leida, khi sāda kathāda nana sāshapda lei, aja rāshungda sāshapda khalei hi, khi pangshap kathāda rākhala chi, kha hāngmilu chon chi. Amen. Ithumli khulumashanmilu, Avā, Naomayara khamang tharwui mingli. Amen. Catholic mangna kaho maningla, Baptist nala ho, Catholic nala ho. Kala Baptist naobingna i khipākhala chi matheisāmana. Pastor sāsai chilala. Oh. Kala langmeida Catholic kaji kathākhala kaji athum thāla matheisāmana. Kha ithum chida ngalāngvālakha, khararchan sāmang chieina, khangashitla, khanganaila, leikashila, mataimeida iya chikathā chi ningyānglāka, ili rākho chi. Thākha shākhani hangshini da phangā. Hangshini. Tolop chi chieina haophok kajina. Chieina haophokna. Chi 19 kayā lei? Arui aruiwui tolop hi thing phangā. The first catechist kasā atam hili zingkum kayākhali leisākhala? Da naongarābing hili school kakā, college kavā hi kathāda support sāmeikhala nawui thing phangā tolop chieina? Kha na pastor akha sāda or catechist akha sāda, miwuili sāda ngalāng khavā chi nawui ningli maringkaphā, makapen, masāngaimana kaji maleikhala? Laga akhapana marakhali tolop hi teonā haida, is tolop chungmei church li vāsāhaosi ka, pastor masālu, catechist masālusi ka da khamachuk mangavākhala? Ojā, nana, chieina khalatta sākha tolop kachungpali vāhaosi ka da machuka. Kha hiwui condition rātheilaga, yang, hiwui kasak rātheilaga, ina chili vāakha, pastor pa hi yokhoma maningmana. Pheisā kaphā mina jihaipa shinda. Ikhalatta Varivara seihā sākha, cho Varivara, nawui will eina vāmihaolu jihaoda. I Varivarali hāngsanglaga, aja tolop teola hili pamda khalei chiwui vang kharāna. Hiliva naoshinao, mi kaikha ramli kazatbingna ungzang haida kha chungda leira jila. Chungda lei. Naoda zatthuiser kahaili mi khani kathum mang rākali lecture masākhangai mangavākhala? Arui honu training khuibingna kathākhala jilaga church teoakha M vāmara ngasāmhaora. Company vāhaora. Iya catechist masāluimara. Tolopli yanghaida. Tolopli yanghaida. Leikashi Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui chānphei hili, Changa Catholic Church wui catechist or pastor, ya, Ojā Peter T Tuikhar, kajina Tuikhar. Tuikhar jina, ya, a hi Khangkhuiwui einana. Kala aruirui a hili catechist sālaga pamda khaleina. Chieina aja awui hili church hili rālaga church hi, ithumna thāda yangser church wui mangāli pamda khaleina. Masila kapanghaida akhon chi khikhala sālapai kha church kayāngli thāda ini khararchan sāhaosa da ojāli hānglaga ini kayāngli pamda khalei sāna. Chieina awui church member hi shimlak phangāla ojā? Shimlak phangā. Phangālaga pamda lei. Chieina ara ana shimlak phangā hili yangda khalei hili awui mirinwui kharing kharakla kathā, tolopla kathā, kala ana hili kapam hi mission la kathāmeida leikhala da khararchan sāngarumsa da kharā kasāna. Chili ojānala mathān chuthup mayāmida, A da mayāmilaga iwui chānphei hili khararchan sāsi chili mayākhami vang ojā nali ningshi ringphai cho. Ningshi. Chieina ojā na hili zingkum kayākha haikhala hili pamda? I ajakum hina phangā zathaira. Oh, zingkum phangā ya? Zingkum phangā. Okay, okay, okay. Kha asham manana hāngmipaini kha mahāngmipaini khala iya thāda nganāngai jina. Thāda nashi household family kayākha leikhala hili? Catholic kayākha leikhala? Hili ishi household hi khareliva ajangva awo akha zangda tharukna. Kha ajakum thihaida ara arui arui phangā leida lei. Oh, household phangā ya? The member va kayākha shi kathākha? General members hi ithum phangāwui hi ngarumsālaga magada chishat hi leida khaleina. Okay. Laga ojā ina nali akha nganāngai pana asham hiwui hi kha ungzangluisi yo. Na hi catechist khi zingkumli sāphokhala? I catechist hi 1987, January 27 li phoka. Okay, 1987 January 27 ya? Thākha roughly zingkum kayākha haikhala nawui? I arui arui hi 87 sāphoka 29 years, 39 years. 39 years. 39 years. Zingkum kayākhali na catechist sākahai? I zingkum magada phangāna phokahaina. Zingkum magada phangāli ya? Kha nara catechist akha kasā hi, kathāda sākhala training khavā leika, katam leika, maningakha mi malei chieina nana thermally ningsanghaida nali, ai nana sāhaolu da kasā ka, kathākhala, chipa chili kha hāngmilu jo. I khareli, iwui katam kashi hi, shimkhur ngazanlāk eina Father Shiwuili tamkāna. Oh. Chieina Father Shina, na lairik tamlala nali khipāna sponsor sāra. Chieina cho, ara lairik class 10 kākahaina da. Na church li ngachonhaolu jihaida. Catechist sāhaolu jihaida ili Father na pāngla eina hānga. Oh, oh, oh. Kha ina, ai, catechist masāngai phalungmana da. Kum khani kathum hi ningai sāphi. Kum khani kathum ningai sāphi. Chieina Father John hānga ili. Nali na nganao khuida. Nali khanganao hi church wui pheisā eina khanganao da. Okay. Na church li ngachon phalungra jihaoda, i awui request chi makhalamram da. I 1987 li catechist haophokhaina. Okay, 1987 li, ya. Ojā, iniwui hi masinaonala kateokha sangla ini church alungvali sāhaosila. Chi sāsila. China chāmeira, ya. Thākha na ojā hi class 10 pass sāhailaga zatkahaina, ya. Zatkahaina. Da training kathā mavālākla? Ithum chi atamliva training hi mavāmana. Kha mathālāk eina. Turing sākasā Ojā Felix, Ojā Peter, Ojā Lucas, Ojā Pius, ashi kathumna ithumli kachāng kachivali training wui mong eina course hi khuimiya. Chieina ithumwui course li khami tharanli diocesan wui Father mazangmana. Jesuit Father. Main sālāk eina Father Shonoi hina tammiya. Okay. Da, achi Arui nana pātākahai ojābing chi athumva trained catechist na ya? Athumva train, first Tangkhulwui first trained catechist na. Chieina athumna machukda khaleipana. Training hi maleithula. Ithum ngasāmhaiakha shimān phunghaora jihaida. Mashimān khavai da athumli tamkhamiya. Jesuit Father. Hili hokhuilaga ithumli kum tharuk hi ana tamchithei. Zingkum tharuk. Kha kachāng alungli akhashida. Thangkha aja vāzangra half class. Akhama full class. Khanaothang hi half class khuilaga chiho chiho chi. Chieina kum khanili Imphalli kachāng khani li tākhui. Okay. Laga china kuphao ithumli. Okay. Zingkum tharuk katam ya. Laga akhapana, the first catechist kasā atam hili zingkum kayākhali leisākhala? I zingkum 25. 25 leisāna ya? 25 leilaga na catechist sākahaina ya? Catechist sākahaina. Okay, okay. First, nana catechist vākasā hi khikhali sākhala? Ina first kasā hi iramli kasāna. Oh. Khangkhui Khullen Saint Paul Catholic Church li. Okay, tolop kayā misākhala chi atamli? Chi atamli parish wui eina 7. Iramwui eina 200 hi misai. Thākha 200 700 da phangā. 700. Tolop chi chieina haophok kajina. Chieina haophokna. Chi 19 kayākha to? 1987. 1987, ya. Aruirui nawui tolop hi kayākha zatdalei? Aruiruiwui tolop hi thing phangā. Arui, 200 700 da phangāwui eina arui hi thing phangāli zatdalei. Thing phangā zatdalei. Okay. Da arui nana, thāda hiran kha thāda, pastor sāda catechist sāda rākahai hi. Hili na naongarā kayākha leikhala? I naongarā phangā. Phangā yang. Da naongarābing hili school kakā, college kavā hi kathāda support sāmeikhala nawui thing phangā tolop chieina? Kacham tālāk eina high school li leida leilakhava naongarā kakhane hili Father na kha yangmi. Oh, Father na kha yangmi, ya? Father na kha yangmi. Oh, high school li leida leilakha. High school leilakha. Catechist wui nao sāhaida. Chieina kakhaneli mungpei makpeili, inala catechist la sā, kala ngalang kateokha pheikhuilaga, iwui naoli chieina nganaoda khaleina. To na ngalang phei chi kachikathā ot meimei sākhala? Thāda marakhali khutli vākha, khu mibingna iwuili khavāsa da kahola leira. Ojā hi kasā milu, ojā hi kasā ngachonlu da hāngra. Kala kasā china ningkashi chi milaga ningkashi chieina iwui naoli nganaoda khaleina. Kha na pastor akha sāda or catechist akha sāda, miwuili sāda ngalang khavā chi nawui ningli maringkaphā, makapen, masāngaimana kaji maleikhala? Iva athumna chithāda rākaho chi ringphālāka. Maramna khiwuivang khala jiakha, Catholic mangna kaho maningla, Baptist nala ho, Catholic nala ho. Kala Baptist naobingna i khipākhala chi matheisāmana. Pastor sāsai chilala. Oh. Kala langmeida Catholic kaji kathākhala kaji athum thāda matheisāmana. Kha ithum chithāda ngalang vālakha, khararchan sāmang chieina, khangashitla, khanganaila, leikashila mataimeida iya chikathā chi ningyānglāka, ili rākho chi. Rākho chi ningyānglāk. Okay. Kala matālāk eina, ina mamalailāk chi, Kosoli pamda leilakha. Kachikathāwui shimkhurna, aramva, lui somthang hi pastor akhana seihā sākhami hi. Athum ningchāngna jina. Chieina chunli ili ngalang rāngchiya. Ojā ngalang chisei. O kaikha pheisā miya. Chieina rālaga phākazāwui seihā chi ili rāsāngasaka. Da chikathā eina ithum nganai kakhui kachungkha samphanga. Na ringphālāka iva. Okay. Then, nana catechist sākaphokwui eina aja rāshungda kha kayākha shikli sāhaira? I aja hina arui arui zatda khalei kha mati. Kha mati. Nana catechist sākaphokwui eina aja rāshungda? Aja rāshungda. Oh, khi kha mameili? Number one li iram Khangkhui Khullenli zingkum 10. Oh, Khangkhuili zingkum 10. Chieina zingkum 10 kasā hi yaron sālaga chuko. Nganilāk eina catechist sāphok haida chang. Okay. Chieina ngalā khuilaga zingkum akha. Da 10. Chieina Pharungli vāluiya. Pharungli vālaga chili zingkum mati vāpama. Pharungli vākahaiwui thili unglaga horzakda i Kosoli vāluihaowa. Okay. Kosoli vālaga zingkum shini vāpama. Chieina chiwui einava ara o Changaili ungzangna. Okay, okay. Changaili ungzang. Ramvali pamsai. Oh, sorry. Ramvali, sorry. Ramvali zingkum 10. 10 pamsai. Ramvawui eina hili ungzangna. Ramvawui eina hili ungzangna. Thākha kha phangā ya? Kha phangā, kha phangā. Da, oh, 39 years li na kha phangā mangli sāthathaira di khalei ya? Kha phangā mang. Thākha na khavā kachida church member bingna nali leishilāk kaji leidao la? Ai, leishilāka. Kha, achangva, thāda iwui theikhui thākha, athumwui kaphaning chili, kala athumwui kaho chili, maungpaimara kajili yangsi chiakha, 50 years la kāki kajina. Kha inala, okay, okay. Iwui shimshongwui condition yanglaga, ishāvala thihao, ishāvāla thihao, nganuilāk eina chihohaida, chieina aniva khani hili, machihopai jida, chikathāwui eina kha yanglaga, as ina ramna mamayāmara chila masākapai leihaira da na khare mida. Unghaila ngavai. Okay, chikathāwui eina, okay, arui arui hi 39 years zatda khalei chiwui eina kharāna. Okay. Laga akhapana marakhali tolop hi teona haida. Is tolop chungmei church li vāsāhaosi kha, pastor masālu, catechist masālusi kha da khamachuk mangavā khala? Ojā nana kahāng theilaga ningyāngnai. Arui aruili makaphāna suida khalei chi china ili. Maramna khiwuivang khala leili aruila church khakbingla hoda leiya. Kahāngla hāngda leiya. Ara hili rāzanghaokida, hili rāzanghaokida, hiliva tolop hi thing phangā mang. Chieina khalatta shākha tolop kachungpali vāhaosi kha da machuka. Kha hiwui condition rātheilaga, yang, hiwui kasak rātheilaga, ina chili vāhaiakha, pastor pa hi yokahoma maningmana. Pheisā kaphā mina jihaipai shinda. I khalatta Varivara seihā sākha, cho Varivara, nawui will eina vāmihaolu jihaokida, i Varivarali hāngsanglaga, aja tolop teola hili pamda khalei chiwui eina kharāna. Okay. Kala hili matālāk eina pamda khalei tolop hi parish na thing phangā miya. Thing phangā mi. Chieina ili mida khalei mā hi kum akhali tin thumrā. Kum akhali tin thumrā, ya? Chieina thumrā hi kathā khala jiakha, khare kumva Delhi wui einala kha yangsangsa. Delhi wui eina kha yangsangsa. Da Delhi wui eina thing shini mida ye, thing khani chi samlo zāvaiya, thumrā chi mang changda. Chieina phangā china iwui shimkhurwui kala church mungpei mapali china sangmivai. Kala thing phangā mang haokida. Ina mi ili mida khalei tolop hi thing phangāna. Chieina thing phangāwuili ina samwui thing khani kashokliakha, arui arui thing kathum zālaga pastor sāda khaleina. Thing kathum ya? Okay. Na tolop hi maningla thāda hili pammamanlaga ot khangatei kathā kasā maleikhala? Hili sāsei kaji eina ishi changa hi ramla kha teohao. Ngaleila maleithu. Chieina paimaleina tāla tāida da iramli shangkha iramli yamkuina teoda sālaga chieina phongna kha ukthuida khaleina. Okay. Marakhali church hi teonao haokida, mi hi teonao haokida. Aruihon Christmas atam hi sāhaola. Chieina hi atam hiliva naoshinao, mi kaikha ramli kazatbingna ungzanghaida kha chungda leira jila. Chungda lei. Naoda zatthuiser kahaili mi khani kathum mang rākali lecture masākhangai mangavākhala? Mi teonao haida, thāda lecture masākhangai, je church makathu sāda kasā mangavākhala? Mangavāmana. Maramana pastor akha sāda, ina Bible kapā chili, Jishuna kahāng, khani kathum manglala, iwui ming singlaga kazipda khalei chili, ina zangmira jihaokida, khani kathum mang kazip sālala, Jishu zanglei jihaida, i ngachang mazat aklam thālāk eina athumli lecture sāmi. Okay, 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 okay. Okay. Da nawui church li zingkum akhali father hi kayākhashi rākhala? Father hi ajakum phangāshi. Oh, phangāshi rākahai. Oh, ajakum jirali. Ajakum 24, yang? Ajakum phangāshi. Kala khare kumla, thāda church kateo sāhaida, iwui Changa church liva father yangsanglāka. Oh. Father yangsanglāka. Okay, okay. Mati phangāshiva da rāchinga ishiwuili. Da ajakumwui Christmas chi nathum kathāda mayonhaokhala? Ajakum Christmas chi ithum mi machungsai jilala, kateowa a chinala awui sākathei athishurda, kala rarlāk kahai a chinala awui theikahai athishurda, ichichāwui kathei chi khuishoklaga mayonda, yarui katonga hi lumlāk eina, ringphālāk eina mayonkhui. Okay. Kala ishiwuili ithum teohaida kachiwui ning hi maleimana. Kha i mazangakha Christmas hi mapung phamra jihaokida, khararnaopa chila awui sāki kaji horzakta sāya, ngachang zat maleilākla. Naoshinaopa chi eina nala, inala sāki kajina haida naoshinaopa chila ngachang zat maleilākla, chila sāda Christmas va teowa kajina, ringphālāka, mapung phālāka. Laga ojā kapana, ara tolopwuili ashi ungluisiyo. Tolop hi chungna hai, teona haida, kajina, sorry, ya. Teona haida marakhali as, ya, catechist or pastor hi masāluimara. Yangsāmlaga khangatei ot vāsālaga vākapam hina ringphāmeira da ningli khamachuk marākhala? Iwui ningchāngliva chi marāmana. Kha ina machulaga ishi Catholic Church wui ithumwui page ngasāmhaoni chiva, ishi kachot haoki jida kaji hi machuka. Chieina mathālāk eina ojā nathum, father bing, hili i mathālāk eina hi hāngngaiya. Aruihon training khuibingna kathākhala jilaga church teoakha mavāmara, ngasāmhaora. Company vāhaora. Ya, catechist masāluimara. Tolopli yanghaida. Tolopli yanghaida. Kha ithumwui kharewui page yaorali. Ithumwui kharewui page hiva tolopwui question masāluila, teolala, rerala, ali service khamina jihaokida, iwui ningchāngliva chi maleimana. Ali jiakha Vareli kaji ko ya? Ali sheba sāsāhaokida ja. Iwui ningliva tolop kateowui question la katarā marāmana. Kha shimkhur sāhaokida, marakhaliva i khalattala feel sāi. Kha thālala i feel sālala Varevāla seihā sāi. Okay. Chotda khaleiwui eina chotda khalei kho. Khanangda khaleina eina khanangda khalei kho. Yākha ashee shimānlaga, yākha ning shimānlaga, yākha chothailaga, ya, iwui chotkahai chiva ali mang sāhaola da i Vareli seihā sāchinga. Laga ina akha thāda nali ngahānngai, arui chili kateonao ngarainanai, ngaruinanai na yang. Da tolop hiyākha teoda lei, mi hiyākha teo, khayāla khi samphangda leirakhala marakhaliva. Nathumli chuilāk eina khangkāla maleimara jidala. Da hiyākha si masaida pamda khalei, khikha sāda khalei hili, khiwui eina nana pastor or catechist kasā hi manothārarthukhala? Nali khi pangshap leida, khi sāda kathāda nana sāshapda lei, aja rāshungda sāshapda khalei, khi pangshap kathāda rākhala ji, kha hāngmilu chon ji. Athang ina kahāng thāda, khani kathum manglala, iwui ming eina kazipda khalei chili, ina zangmira da hāngkahai thāda, ojā nana kahāng thāda, khani kathum mang meiya. Okathuiwui eina yangsei jiakha khipākha rāngaiki kaji mi maningmana. Apam maningmana. Kha thālala, ina hili kapam chili, khani kathum mangla Varena zangmihaokida, iwui seihā kasā khuisangmihaoda, iwui shimkhurli hapkakhanula marāngasakmana. Number one. Number two li, chotlāk eina leida khalei atam chilala, ina ngalang akha khani phaiki jilala, ina ngalang kaphā chili horzakta samphangmi. Kakathum akhali, saklāk eina pamda atam chili, ya, khipāwuili vākasi khala chang da kazat atam chili, Catholic officer akha khanila, shiki ana leikhami ngavai. Chieina kha, Jishuna hāngkahai thāda, okathui shong eina yangsei jiakha, khipākhana masāngaiki kaji hithā pamliva. Kha, Jishuna hāngkahai tui chi, makhangapata tuilāka kaji ili rākashankhui. Rāshankhui. Okay. Chieina ina, hili teolāna pamsālala iwui ningli ngachang chāmleilākmana. Langmeida aruila, ina iwui church hāngpapamma. Iva maleilala, iwui naova malung maringmana. Iwui naova malung maringmana. Iwui church wui naoshinaobingva malung ringa. Maramna khiwuivang jiakha, naoshinaobing akhama church pakruna. Pakruna. Church akhama khaina. Chieina naobingli mathālāk eina kharāmihailaga, chānakha i zatngai jina. Okay. I chieina aruirui mangacheela pamda khalei chiwui vang kharāna. Os, ringphai ojā nawui ning phaning khi kasā chi ya. Laga ara ina nali khanaowa sāda akha ngahānngaiva. Shokrada khaleiya Catholic yaron ngalā, kala shokrada khaleiya na kathā catechist pastor ya, athumli hāngchiphun khangai leila, hāngngai leila? I ojā hāngngailāka. Hānglu cho. Arui nawui tui hi shālaga i ringphā kachangkhatta. Ina sāda khalei arui chang hāngda i iwui shimkhurva maningkho. Iwui naova maningmana. Kha ina sāda khalei church vang sāhaokida. Church vang sāhaokida. Aja shokrada khalei i katongarā catechist bing. I katongarā catechist bing. Malingmeisei. Pangmeisei. First li athangna hāngda iwui tolop hi shākhanina haophoka. Parish na 70 miya, 75 miya. Kha, chieina matanghaimada. Varivarali haokida, Varivarana mathang mathang kāmida, church khareli ara thing 10la kāhaira. Kateona thing 5 kajina. Chieina iya, kateowa kharei machila, sāda khalei hi Varivarawuina jihaokida, iya ngachān mazangsangngaimana. Varivara zangmihaiakha ana mavātmimana. Solomonli hāngkahai thāda, lui malam vāmana, vānaobingna. Thingla maphungmana. Solomon eina tangda vatla mashireimana. Kha vat mashireisālala, khamathā kachon chi ana ngavai jila. Chi khipāna, chi Varivaranana. Kha khaniyali, vānaobingna, luila mavāmana, thingla maphungmana. Kha athumwui chara chi mavātmilākmana. Chihāngkhameina, aja catechist ilila, kha kateoli vālala, kahakli vālala, Varivara ana mavātmilākmana. Chihāngkhameina iwui catechist bing hāngngaiya. Ithum Varivarali chāntida kazatsei. Chāntida kazatsei. Pheisā makhalei chila rāsāmeiya. Kasak chila rāsāmeiya. Zākhavai makhalei rāsāmeiya. Kha ithumna Varivarali machihānla, tolop mangli chihānna kazathaiakha, chi sāhaora, sāhaora. Chieina mathālāk eina iya, iwui catechist bingli hithāda ngaying sonobingli hāngngaiya. I katongarābing. Ara ishi Catholic la ithumna Monsignor sāda khaleina. Chieina ara nathum kho, khanuithotbing kho. Chieina khanuithotbing nathumla, ithumna da, pingmeida, pangmeida, sālu, Varivara aiva, atam kachivali ithumli yangsangmida lei kaji hāngngaiya. Okay. Chi hāngngai. As, ningshinaira ojā. Nana thāda hili si masailāk eina jirili. Khi kasā sālala ning haklāk eina Varivarawui otram khangathana da pamlaga Changawui Catholic Church li mathālāk eina ringphālāk eina katommida khalei, yangsangmida khalei theilaga ningyāng ringphānaiya. Nawui ministry, nawui ot kasā katongali mangā vāmeiranu, success ngasāranu, ram hili na kapamwui eina ishi Catholic la mangā vāmeiranu, kala reisangmeiranu kaji hānglaga, hieina katang sāhaosa ojā yao. Ojā, ningshilāk haira yo, ojā yo. Ningshinaira, ningshinaira.